Ni Rowlands dwi. Dwi'n dansodd y data yn fam sysma, dwi'n rhedeg gwefannau. So 6 blwyddyn yn ôl, so ro'n i'n meddwl i wneud rhywbeth ychwanegol yn fy mywyd. Ymunais i un dosbarth, jyst i dim ond i trio. Nes i fynhau, nes i cario ymlaen ac dechreuais i teith newydd sydd wedi agor o drws i dod i nabod cannoedd o bobl yng Nghymru. Ar ôl 1 blwyddyn o ddosbarthiadau, dechreuais i fynd i ganolfan Cymraeg yn Abertawe, sef Stori Tawe, heb y cyflwydd sydd wedi cael ei redig gan Mentuaeth Abertawe, fes ni'n gallu siarad i iaith nawr, really. So, 2 blwyddyn yn ôl, ces i cadair yn defnyddio Cymraeg am fy hunain, ond nes i moyn darllen mwy o iaith. Ar y pryd, oedd ddim lot o adnoddau ar gael i bobl gyda rhyw fath o profiad yn y iaith, ond sydd ddim yn hollol rigol. So meddylais i, wel, dwi'n gallu wneud rhywbeth am hyn. So yn fam sysma, dechreuais i wefan o'r enw Parallel.cymru ac mae'n cyflwyno testunau, ethgylau, cyfweliadau, adnoddau, ochr yn ochr, sef Cymraeg ar y chwich, Saesneg ar y dde, mwyn helpu pobl mwynhau darllen trwy gyfrwng y Gymraeg. Dydd yma, tua 5,000 ymwelwyr mis, mae lot o awduron, pobl arwyddical, ac mae lot o pobl sydd wedi dysgu, wedi cyfrannu hefyd. So, pob ethegol ar gael yn rad nac ddim, oddi wrth unrhyw device. So, mae'n just ffordd ychwanegol o ffynhau darllen y Gymraeg, a gobeithio bydd yn helpu ponti pobl i mewn i darllen pethau heb y Saesneg, really. So mae iaith Cymraeg wedi hollol newid fy mywyd. Mae wedi agor o drws i dod i nabod cannoedd o bobl, cynnal sesiynau yn eisteddfodau, rhedeg prosiect llwyddiannus, ac helpu miloedd o bobl arall yn ddefnyddio iaith. Ond mae wedi dod dros trwy mynd i ddosbarthiadau ac wedyn defnyddio iaith tu fas o dosbarth. Dyna'r unig pethau mod i wedi wneud, defnyddio a dysgu, really.